O siya ganun tabi ibaga sa kahipasok kita ima nagabibuy matong kita ima dibagas sigungkong na sa Pangisinaw ibagasan mas niroha jadi nuaing pe tutu dinang sipu kita tutu ima na masih pangano ima dia cara ulang tahun tak di 20 masih matuturuan itu kan sayang dia matutu saudara itu lagi saudara itu buli si paloma ibu lumai selu natu hita jala si paniak huli atani natu itu ma donon nami asas masih gopa kok mai dilangguna so ngoni pe tutu naboy ta pangan di hatan si pangan ni saya ditapai di pertama pasu-pasu nak jadi suang lima donon nami mau lihat kurang ma donon nami di hita sedukna tergimu bima di boru bere di bebere sedukna manak kaning di nang makube nang tapangani ang dia matutu di dokter dia kagak cengimur dia muna sedukna asa boy tutu tong di bagasak kahipasong hitap katujulon nyaryo ima dinalaw makubay si ulot ta dia kaharuan marharuan terlimu bima dihita bumungan manang ulaw ni uputta inoparyok putta na arong dilibo jayaw suang lima di setiap bima dia kana madingan-dingan tutu moro di bagasak tikyo nala atas nama marga ruhita marga taro na marpungan di amat pasiduis berkata pugulon mau lihat kurang matutu pasahat nasaruhan nami Tuhan muna ima nama pasudutun ulot ta di bagas tikyo saya nalan kita pe Tuhan matutu dia mengejam di umur dari lima ya ketir di pacarian asal bu itu tu akarong saya tolong nawi ulong nadengkan selat tamartumu ima di bagas ta nomor 2 jadi song lima donon nami si bapak tua amang muda napuruni ka seduk nama boru bere ibe bere mau lihat kurang matutu pasahat nasaruhan nami atas nama dia nami boy doroni ba sudah tong nanting urus ima dinong marnyang nilaka hita sedukna ima makalason pertungat tak 5 ulang tahun hari ke-20 pada juru saya di Lonok Putih kita sedukna selama ulang tahun madi kita hari ke-20 selama ulang tahun. Jadi sian atas nama kami pengurus molo pe tutu ya ka arong naka nama kurang lebih ima yang ka pangulahon nami ima nila makarikotun ilota ima dinamani pa nasa tao bulong yung perong itong nakaning naka ilo bako itong ilo dita batak wama doon muludang dalday na suarana ang batak alay aka yes ni rohado nani hatahon ba asal nagpamaiyak karawang na Tuhan yang kepingurus walau dia ka karung na urang sigap pami mang nakarung nahumurang asa tutong tutunang bernaluja dinalaho mabemasukan tuhami dia ka bapak niga sedu naman ihita na punguriso sungsungan nakaning mga takas diwili hami dahil dia ka masukan niya kalakinatan ng kaning ulo kami atas nama pengurusan dia matutui gawe pagar di kami pengurus tersebut di kita seluna bako ko naka nauli nagumumi ma morosong ni ba pribadi pinata boru tumorang moro kamu mabayin sa patuhan si bata anong dolo mo sendiri alay alanunga takas tinadaham na
Degarong ko denggan na. Lapatan na. Nalusungan kami upani debe koreksi do nya itu ngon toka namang lehong atau punguan. Jadi soalnya ini mah kita pengurus soalnya nani minatan kaning karena bro hata nina itu namang bro sibuk buat sekarang. Moro nang kuis sudah marah. Moro nang bro kono saya ulo. Gabi solo biro aku ini ngatain nak kan. Saya hal na positif do dia kata Lumubi madila ini be sira jago bu kama ko pas-pasu dile ya ka pagar dui di kita dela molo pakoni kita dapat umur itu kusong udang dua ka kemilut manangaka paduhan aidang sedang terser rumah tangga kita oro do beda kapatuhan alam masuk nomor kuning jadi pada intinya sih kami nuain atas nama pengurus maju dok di tak di nama ulang tahun kita di tanggal 2022 Andi mama kohonau gitu itu saya bulan tuari nanang lo. Saya si marwani Tuhan. Lam ditabai kita saya bulan kasih kasih roha. Kalau tak bikin itu akan dinamasa dinilai. Bu, apa coba nuai. Berpuji Tuhan mas. Bolo di kita. Tunggu kalas doroha kami. Kasi yang dia makaro aron naudi. Kay magulang ka namin hindi tumatungan ni Kinurja kita langsung niya pa na di baga sa pasikulaan sa di berbisip bituan asa dia bitu anak na bisu di kita sa lubog na asa dia bibu itu tu anak pengeluan-luan na gabi pasangap pun manang magbay belga buar ni kita pinopar yung kuta narong di Diwojayaw langsung ni itu tua muda ni kan bapak siannya mau lihat memang udah masau ho di umat tahun sungun kami semakin terberu semangat nami bangga doa ima di radiomu nasai membuan ima kata ni Tuhan siti aroma carata menang rimungan ba sungguh kami pertanyaan kami itu Tuhan tak saya di pasahala itu ma kuah muda asa bu itu tuh kinalau mangudu mapai nak kerimungan di kita kuman di marga tanarong di Diwojayaw tuari akan nanengro jala arong sada muse sungon nama di kaki nak kaning di yaka di harorota yang bolo siang kami tuh jujur tuh binereng kita nomor kumuanon jujur mah semua di bedang pola situ duduk mata di homo leon boyon sedang membangun tahu tu lak suarung orang dan tinada dia rumah itu tu amat tanya dia tu nanya laknya siapa orang lawo kasung di merhitai menya di mulai tahun kita asa lam semangat kita lam bersitedahan ay sumunawro ng piga-piga hari ng liwet. Jadi mulu anong ulaw suho di hita ay mulu sumunawro na mabuing ko huanggap keluarga. Apalagi mga binirang at ulaw sunod di sunay. Arong ro si Jalo baray na. Arong si Jalo tuduas sede. Ima dihata ni subinya pang naupatin na. Di mulu mula tu dia usul karon naudi ay walu simak butuh diriku pribadi sonari ay arong mau na di Batam arong mau na di Jawa arong mau na di dia itu isi dua subuh mengeluen merasa ay kau na manabur ko nama dungat tubuh di odo dia seda nasi gula pelajari dia ka na mangulahun ada rupani
Ay binir kalakan Rocky Borgana sa mobil sana. Ay dang tarbay. Ay wama uluro ala ni kay kunum. Tak kunala ni kunumi bunyong kosa. Adang buy hami PPKM buhami. Hinna marupani. Dang buy hami ro. Di si maliano ku nagabi naburu ni gelek kusugut. Dia kau naman naburu no namamang buru na. Di nang masuk di siya kamang dengan jadi asa holong matabay on na mahita na bertungon o to kinurga. Asa iro sa ilok na tuwa jonok ni na bertugo. Jonok kan to pergi. Ayon na makadong at tubuko. Ayon na masugot. Amas sara menukutulos sila. Ada tu narubi, terus nak perlu tu ngiji bi alamat ni muai. Itu piwu tu taruh bunai di dia mau ni nak ba. Ai ngau marah tu si piro. Jadi sungon lima, sungon sia lima rupani. Molo pitu tu arung jak kana pejuru, jak kapaduhan nami. Terlalu mobi ma di nasa tahu dulu. Woi itu tu kita masih paruhan. Atas nama pengoto disumai tamanya pas paringganan mula rupiah ka nang murang mang nasala dia ka paduhan nibe bui tigo hamulang nang lo gabe di Indonesia halu pungun di Indonesia lu hari sedang luar justru omanya benok ta pengoto pedungun wakta asa gabe masa asa merlapatan rupani ima lapatan ni pengoto arung gojol marupani ulau kisah tang diharopi arung ulau sien tang lo asu jengkana tu si justru ino nata paling di kesehari-harian na kurang deng gani mana alai marhiti pungono gabi omba perdalanan na gabi mangika jadi song nima di hadapan Tuhan aku tujuh lima kata nina tua marahonku asa takki main na jala walang galinggang meja dagari di ita pinok paryo puta narong di Libojayaw tubu matong anak si partahi jalu dubara dohot boru parmas jala pareme asa tu sanggar main na puri tubugang masa tua sinun makan natapahan say gabi mana niula ipulit tumagunang makan na mekmek say oras mana matua upatul 25 saat suruh saat ibotian di 300 bunga saat itu kita di nama ulang tahun lima punggundi ulang periuk kita narung di Libojayaw saat mati lihat gawe saat mati parhorasa jadi si monang mah kataku baik dong apinya cuma jadi mulai mah seperti kita Damang Dudainan buku yang bagi kami salah kamera